gabihan ya maparorasa di saluhu ruas ni Huriata nak kita naliat nalulog asa itu patuhata mga ruas ni Huriata asa masyarakat tuhata aka yanakon nabuhi si batu dulu siya tonga-tonga ni 2 tahun asa taki may natong luar galinggang madala galingi asa tubuh mana naolo gabi si partangi jala hulu walang par doho borupe par mas dala par kebe matutu ama yete olo dunga sisu yete jadi no epe ama obadida na yama kobasi dohot fungsional atung masroha nami marhite haroromuna kama alai mangido hame mulutuk pesongodian non laho patudu holas ni roha nami babana nami tu hamuna nama kaholongi hami tu kalas soko kamuma aduk somoni be haroro nami las maroha muna amak promosi kami nenggorak hami lahu patudu las ni roha nami tu nama gonggo mi hami beda mama naho partusi gabi abang gabi
kupasahat tami tadani holong ni rohamuna dunga diulupihamu marhitena rodo mangulupi marhitiak katangian ya kahudulat tabi ya manginang tangiang nami sudi ka naposon itu hatta tuamu parhalado ruas diuria hitana pungon sai di paso-paso tu hatta mahamu gano pari gano tiki so undok di situ tua marono nami emesita batua ma pantingoman di siborok debatat taru nomor tua tuk salu nama hita di parorot nuak pepada nami bed damang ma godang si tio-tio iya sarwa kana tio tu damang dok nang dison laus baduma tu hasahatan asa sahat nang ngadenggan sahat paso-paso ni tu hatta tu damang nang hita nalia dulu. Kami menyambut Bapak Ibu dari FEM untuk pesta kita ini. Jadi emang Asian Medan, saya Jerman, Alina Sidon noaing gumurang di Siatar, jala badan misi ima, noaing na di Turus Sotong, dohot hakabepian kota, akamatay na tong manoaing, siya Pilipinas, siya Afrika, siya Bonapasugit, Kursi Majutak, dohot amang si Mamora. Mulai tegodang di Haroromuna di Pesta Lasiroa. Silakan Amangina dari United Evangelical Mission. Jadi di Pak Sek dan Ulo Samang, Jalan Hubasahat Tami Ulo Son, Mardongan Pakiri Motangnya Tutu Harta, Dinasaha Tulo Sona Nok Tuamang, Ngasima Rohani Tuhan, Sahak Makan Ringgat Tuamang, Sahat Paso-Paso di Tuhan Talasiroha, Jala Inape lamu tusihakna si rohani Tuhan terpatu-patu hatta di sudi sian wasona jala dipergui Tuhan tama amang sekda pengen tugas berat namun mulia untuk kebaikan Taparulitara dan Negara Kesatuan Republik Indonesia. So menurut situa-tua marono nami amak sekda nabi naktikon huzur mari juluni tatian manak tu dia amak sekda mangalaka tusima da potak parsaulian ya Tuhan. Pandai nami benda mang mak, bodoh na opat musik. Boleh jempolnya bang, 1, 2. Oke. Masih alapan apa masih perlu dua. Alai songono namang kupikiri orang nasorau macalo. Penuli jala dingkan ulau tahun kita selalu nak kita nasarwas diuria. Menutup kita main una calat tahun mampai dus geroha don. Pasada geroha selalu nak di tonga-tonga diuria. Asangki atau dia luput Tuhan dia loi pangiduata di nama pesta jubileu mok kita 125 tahun. Lam tu bagana, lam tu ulina, serani roha, serani pikiran, dihita perhaladu antara di ruas. Berhiti senima, di bagas tikiot rapat macarona uli, macarona dingga mahita di tonga-tonga di ngolutta. Alanima di bagas tikion, tabagidoma kotak tak sama prasohata. Lasomanima di amuna amang padenami. Besok kami antara nirwas nami dan tuan nami dohot kami perhaladu lau mengido kotang di bagasan ulang sadarion asa adonggo song di dokon ni tuan siatu mula-mula siatu mula topa padamang jadi kami kotang mula-mula baru mado kotak sobat malati. Ngadi son noain aka dua nang pasiun aka no aka bahagi aka nang pasiun na badul rak do aka bahala do nale kat do pe di bagata tukyon do pe ni dia ni proyekta di pesta jubileum 25 tahun. Jadi saya lihat panggabian lihat pahoratan dan di tukyon
musik kami aka pendidia lak do pahala do nami baik pak awak musik do pak tu sih. Mo pangarato. Pasal tu boleh mulai gitu hatta. Padurun nami do dilas leluhan nami rupani mata foto kamu. So dia beberapa nami non balas maron. So ini mah tu kamu anak padi nami. Baik kamu mah utang na nami. Asa udah foto kami na tuan nami. Pangulan ni huria nami di jono nami. Baik tawang non nari kotu sih. Gabi.
kumacalas rohanami beri kami hamuna madohoti ulo tadi bagas sererion jala pos rohanami akama asanggi tatong asih rohani Tuhan kami tapai Tuhan di hamuna kapat samotan di tanah perselahani di batu dua kedalan ningolu sigano pada dominggan tu kamu ronaho pangasahok kami menutupi berani hani di son lapa tu paham ulaun tersedarion tu kamu tu pangalulun nami di bagasan lipi asanggi tatong asih rohani Tuhan di batu Tuhan di hamuna dalam ningolu na dinggani di tanah perselahani menutup sangat dia pianon terpatu pahami kami manang hita ruas nihuri akan datang nanarong di hutaon lau palas soro hamuna hamuna kapangarto nami tunglas maro hamuna dan nami dui mangigil siap kamuna asatum bayanum muna ro hamuna ganum muna pikiran muna lau mengurupi hanya akan datang muna tersoni mak melatih pada Tuhan di hamuna pa amanami pa pada nami asa giat las roh nami untuk masih luar dot pangarto nami badang majo godang na hopartisi mana teman ya mak Pesta jubileu Huriat HKBP Naga Sariwo 125 tahun. Mari itu dia mah. Menutup pesongan nasi di Rohano, kami holat dalam masih pasang apa tuh kita. Jadi menutup songo dia di Haroron kami memang angkit mati juruan dari on. Dia tua mari kita haji pason, sadani roh sadani pikiran. Masih tukul-tukul kita. Dia kena mengulau narekod di tengah-tengah Huriat tasar sopo dari itu. Tuhan nama masuk-masuk kita dalam ditambah mari kita. Gogo disuk nang aka sadani roh apa. Jadi songo lima hatap panggokon siak kami memang korang di hasuluton. Basatu pola dia rohamu horan na kawa hodo kami. Jadi tak semut di hata nauli hata na dengan namang kupasahat tayo matu hamu partikian o kudina. Kami bisa horas matutu. Mula ate mari Tuhan mula ate manang di ulota di bagasan tikion. Ulaul las miroha. Ima dinaong marjubiliu 125 tahun huriat di bagasan tikion. HKBP nagasarijon. Nasruhan mang. Nunga adong mar 125 tahun KB huriat HKBP nagasarijon. Mula ate mari Tuhan. Nang tu akka ari na mangihut nabi tapay tu hata matong akka basu-basuna nang margugu mahamo akka amang dengan pahalado narong dito ngatawan ni Huria HKBP nagasariwon ibargo gitu hatamu dinalaho makubasi dito ngatawan ni Huria asa anggiat lam tugumar haporosyaon ruas ni Huria tatu akka ari na mangihut nang martabak kapasu-pasu di Huria di ruas ni HKBP nagasariwon nasoni mahamet tong pahalado resort nasoni aka amanguluan na manguluhon aka Huria di pagaran sa resort Onarungu margugutok to kami sa luho na makubasi di tonga-tonga ni Huria na masada ni roa hitat to aka manginang kasanggiat na maju resort Onarungu to aka ari na mangyu rapida dinalaho
mendukung akan program na adong di resort, semua ini nang adong di distrik Dua Selidu, semua ini nang adong di pusat HKBP di Portigion. Jadi untuk semua dia biar nakik di Haroronami, untuk semua dia benabui terpatu pahami di Haroronami lalu siang nasugutan satu bangsa Tikion di nalaho patuduhol las ni rohanami asir rohani Tuhan atau siti disebut pamen atau kurang-kurang pengarahuna otik susah dia benabui hupatu pahami do nabui huwakan nakin satong atau wani huria pagaran Tuhata matong na mangguhi pasu-pasuna oras mahangusa luhut na panhalado ruas ni huria AKBP Naga Saribuan horas manang kami Tutu. uluan panhalado di Kuriata betul mak Kuramang mamusiki. gabe mak amang par musik nami gabe boleh ate mari Tuhan asa marmula gabe marmula horas di ulau Nabi Natuba marhiti jubileum 125 tahun HKBP na ke-1000 di Bagasa Tikio masuk-masuk batu haka tu haka arena manggil alanya ke situasi itu waktu begini ada orang soja lohami tok godang mula-mula pada mau bedamang mah tu godak sopa-sopa ibadam mana obar tu sih naing marsi pasorat dame rabdohot parhalado langsung ni ruas ni hurian anong di HKBP na Kasaribon patarudamang mahami marhite godang mardalani padamang mana o partusi Namanggohi las niroha di tonga-tonga ni huriata HKBP sa Dario naung boho marumur 125 tahun sungguh luar biasa kuasa Tuhan anggia ma di lasiroha muna dohot kami mar lasiroha asian huriate tangga didos nirohata nasada tuduluk sada tuturuak kita huria natulu nah adong di tonga-tonga ni hutatan Naga Saribuan amang suhu nami huri HKBP lasma rohata songon idok meja-mejan yang upungi porus naki marlas ni roha aharun tahalat dak kasuhata basa-basa ni debata naung jinalomu doh nauk tajari
Alanima rohami sian huriata hakai dohot Pentakosta neubal kahatanami dupungi porus do. Di zaman kemajuan sonarion naing rikot huria ilang tuhibang. Jadi hatakon setabio pungi porus hami sian huria hakai do Pentakosta manudurkun tupungi bicadison opung dohot preses dohot padita resort Huhilala hami do opung dodi do opung borurak do preses nang padita resort do di hutan amion sian resort onar runggu ngaluk do opung dodi perdadan ini mari dalam opung nakiningan dohot mapoda dua hari opung sian adorak sahu pasahata hata tu kahangginami huri hagai bio perjuru sopahono kutu opung doli asalan tu hebang opung doli kemajuan ni perhuriaun di tonga-tonga ni dunia terkhusus di Pohajai opung doli tung pikiri opung majora dohot pareses dohot padita resort dobe mekar desa Pohajayon ke desa Daresok. Dua hari amak tuso. Mungkin bolo ke Daresok ke betul hari mah martad dan masuk nadian. Marsipatudu sumodalan. Ayadong di dongan nami perhalado ni hakai piun taba emiyama. Nakingay patorang amak tudu emi. Gabi taba sarina gabi opat mabiar akadong perhalado dia kasih pikiran manggohi narikot disentralisasi di tonga-tonga di Huriata. Alai barani hami mangilekonono pung dolido pung boru doho pareses doho padida resort ala hilala hami ngalugna dada ala ni haboyo ni hakai upay na boy resort Pohajai. Alai panatapan ni upung eporus hakai dohot pareses sekedigus dohot padida resort dilema dispensasi tu kami hurian amat metono pung doli kuberi kami di pengorbananmu lumobi tu naga seribu gabe resort Pohajai na adong hakabipi di Pohajayo mohon ma opung melotung majoluhu kami sian hurian titangka mangidohonon mengatusi maupung ay tungaluk dauna utan amion sian resort Onarunggu. Songo lima pengiduan nami upung doni dohot sude rombongan kami berharap sian huria tetangga ikon gabi ujat madi di desa Pohajai resort HKBP tu hari depan mulai ke abad tahuluan dohot perkalado imalas sirohanami pabuana tutu kita sisa dah hapor seal tupe berbeda sekte yang bertujuan sadado memuji Kristus Yesus. Mudah-mudahan di jalo opongi pengiduan di huria tetangga sedarion. Madu ujak resort Pohajai HKBP di tonga-tonga ni hutan tahun. Asan waik pe dilasi rohamu dohok mai marlasi roha. Ang giyak ma tuari na naing roh. Lam ditabay Tuhan umur nagajang dia kana tua-tua. Lam tu bisunga, lam tu malona, akasaluhut perhalado ni huriata manogunogu akaruas. Ang giat marihite dagikta nagaleon, di parar Tuhan, gabi hasahatan ni barita nauli, di tonga-tonga ni hutatan nagasaribuon, gabi hasangapon, dohot puji-pujian, tiadupan di debata. Manasang halado ni huria, hakai dohot Pentakosta, di jauh-jauh ni dongan nami saha porseaon huria gaya di pesta lasni rohana balgaon asa marmula nadengkan marmula horas hidup na tua-tua siajur mula-mula siajur mula topa bae mari hami godang mula-mula laos padomu matu godak sopa-sopa padomu matu godang mangadiati bae damang manauli.
tuloy ni oras. Ujung kami mampu mesti. Dan ulau lima di pesta jubileum. Saat ikos na sona terkesadi bersama nak tinggal di lawan ni. Insita sama dia do perdalan ni huriai tutan naga seribu. Terus terang beberapa tuhan mi do saat do berkenauli tu purba sinapa senaga seribu do di alam. Alaya paling nata halatun. Surah soro api berkenauli wahyat begitu. Alana molon binere ngatung songodia do naga seribu nang di purba sinapa selalu do bareteng huriai do pendidikan di masjid. Marhitido gabe tu maka ya nakon kapinopar siya desata seluat naga seribu nagabe kan warbisu namalo tong nadalgowi marhapar siya tu kata Yesus Kristus. Odo siya alak conta pala di baga setikyon. Jena pun 125 tahun huriata gabe naga seribu asa martanda may tukikin ang roh lagu tinga ganda ma komunikasi ta marhite ajar natin na conta Yesus Kristus. Wala ke mata puji Tuhan mata Kristus nang pasatu berita nauli tutano po ajay odo siya halat surot sa jalan marhiti pestata sidario alani tuksoni pinabuta pasahat siya nami pinunta kabradesya napos doa nami Tuhan memberkati kita. Amin. Maulo Tuhan kabani sa pendidikan pasahat ang kamangsalita. Asalang marbungaran ruas di Huria Hagaybe Nagasaribu di Ramoti Tuhan Ilur Nyari. Laos SD Nagasaribu tunghulanau pasahaton selamat ulang tahun ma selamat jubileum 125 tahun ma di Hagaybe Nagasaribu Budima. Iya, betul mak. Di asam rastiro kami permusin nami. Sedang kami kami kota mula kadung ada kota sobai. Wala dia memang nungawe kamu ko daw mula do sopai asalia pagbelia para horasa dihami terluwi di bidang keagamaan tujukin roa sadaba kasilasi roa di roa to ngani luar nami bedama jo ko daw maliati ba mana Ya isa na yun ang makasino sa kumay na sa lima
Gala yang berpesta jubileu 127 tahun HKBP Negeri Seribu. Orang terbangun namin metong. Lima besok orang rugu distrik 2 Silidung Masjid Anggiat Ma yang pesta jubileu jadi waktu harta tutor mi ruas di Huria HKBP suap sumani nang gihamadu suap sumani nang di aka panamontan daw asap perkunawan ko yakka si nabului suap sumani ma nang upuri tutur sinampunan inatna upuri na jadi Tuhan betul gogo kita bayi doh bisu doh pemiroa doh dapat miroa kau memimpin HKBP asal bertong mersada jada merdami sonang huba pahami do di son sada urus cenderamasa hola dia tadi waktu bu son songoni bion aku naulima Hasil marahani opuri opus timpunan opuri guru nomor sekali kami dan semua dia pion kamar asma ramuna pas sama memakai di tuan medoh kencang nyumun bahasa kami manuai kurosol Tuhan muna saat menauri saat menadingkan sigong pembuna juga nari semuanya mati lalu nami topui tinapuna dot Parises. dot Kamu Parises. Oke, makasih. Dalam bahasa hatai mulu somardongan pakiri motangia tutu hata. Dinasa tulusot tu homono nakama kena sesa mapasu-pasu itu hatta tua musude. Dilihat tu hatta itu amu hai pasu naringgan gejang ni umur nang wastiroha sian habangsa para sian nai. So di situ itu ama pirma poki bahul-bahul pacalongan. Pirma tu di musaluhna laju-laju ma pangomuas ya Tuhan. Naik pada nami beda mama gordang nau batusi asal. Terima kasih.
Huria. Oke. Oke, sebelum versi ninang dah ke 3232. Oke dah. Gupsu, mewakili Gupsu, tu camat, kepala desa, SD Nagasaribu, PAUD, dohot kesehatan.